Oji, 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 gósi li, nu sa ta ben prova ma ken ki ta ganha saláriu mínimu é un super-erói. Pamodi, man, nu, primeru nu pui di kel fórma li, izisti sénpri kel diskursu bunitu, kel kuza fofu ki ta fladu na Kabu Verdi. Di di saláriu mínimu dja aumenta, alguns pesoas la ta da publisidadi txeu ma dja aumenta, ma ma dja fika un kuza fixi. Nu lé un frazi, Com o aumento do salário mínimo para 17 mil escudos, gósi ia ser na 17 mil escudos, o governo valoriza o esforço diário de quem trabalha pelo desenvolvimento do país. É mais um passo para garantir condições justas e motivadoras para todos os trabalhadores, reconhecendo o seu papel fundamental na construção de um Cabo Verde mais inclusivo e sustentável. Balela, koru, koru. Alguns frazi ki ka ta fai sentidu. É ka más un pasu pa garanti kondisons justus. É ka más un pasu pa garanti kondisons motivadoris pa trabadjadoris. I é ka un forma di rekonhese se papel fundamental na konstruson di un Kabu Verdi más inkluzivu i sustentável. Ka ta fai sentidu es frazi li, men. Deve ser algun rapper ou algun poeta ki es pui ta ta kria kel frazi li pamodi keli é poezia. Você entende? I ka ten ka ten lógica na kel frazi li. Agora nu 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 ben nu ben justifika pamodi. Uh, saláriu, aumentu di saláriu nen é, é ka é ka fetu anualmenti. Má, txeu bês, na un anu produtu ta subi présu várias vezes. Nu da izénplu na arôs. Arôs subi présu monti bês. Izisti tubérkulus i verduras ki é kuzas ki ta dipende txeu si ten txuba ô nau. Se présu ta varia txeu au longu du anu. Na kes primerus momentus di txuba, dipôs di txuba, produtu ta sta baratu i tal. Ma ku pasar di ténpu e ta ta aumenta présu. Nton, ku aumentu sénpri di présu di produtus, ku aumentu sénpri di valor di kustu di vida, aumentu salarial ki ta ben di três en três anu, dôs en dôs anu, istu é, É la ka sa bati, ka sa ta fai sentidu. Nu faze un konta báziku. Bon, kel-li é nos lista di konpra di kaza, ma ka ta aplika pamodi ten munti kuza li ki N sabe ma munti kazas ka ta kunpra, ok? Nu bai na, nu panha un família kel ki ta riprizenta kel ki é kabuverdianu txeu bês. Nu panha un mai soltera ku 2 fidju i kel mai ta ganha un saláriu mínimu. Imajina kel mai é un inpregada ki nen sénpri kel saláriu inda ka sta na 17 mil, pamodi izisti negosiasons, izisti korus ki alvês saláriu ta fika na 15 mil. Ma ok, nu pô-l na 17 mil. Kel mai E ta mora na un lugar di renda, ok? Nu nu xuta la ma e ta mora na un getu undi ki se renda, nu xuta la ma presu m'é 9000 iskudu. 9000 iskudus. Nu xuta la ma pa kel kel mãi e ten dos opsons, ô kunpra arroz ki ta da mes interu ô kunpra kel kel arroz di di 5 kilu ki é nu mínimu 829 skudu. Un mãe e ta pensa, oxa, N kunpra un kuza ki ta da txeu pa, pa txeu ténpu, sértu? Má e ka tene kel dinheru pa e fika ta kunpra kes kuzas a retalhu li. Pamodi si a kunpra-l sénpri a retalhu ta da más txeu. Nton, nu ta pui valor aprosimadu. Nu pui la ma un saku di 25 kilu di arroz É 2 kontu i 500. Kel sinhora e ta meste un gas, sertu? E ta meste gas, e ta meste faze kumida. Nu imajina ma el ten un fogon di 4 boka ki ta da pa el faze várius kuza au mesmu tenpu. El ten un gas di kel gas grandi, kel gas butanu grandi ki é 2000 i poku. Xanpui li 2300, ma pode ser ki seja más. Kel sinhora e ta meste kunpra nu xuta la 500 kuru di karni di galinha, 500 kuru di pexi. Nu poi la 1000 escudo me kunpra batata, sabola, pimenton, tudu kuza, ok? Enbora nu sai me ka kela ki ta da. 1000 escudo. Nu poi ma kel sinhora e kunpra óleo uh, e tipol, uh, pensu, me kunpra kes kuza di higiene básiku, kontandu ku kel óleo ki nem ka higiene básiku, ki é parte alimentar. Nu pui la me gasta más 1000 escudo. E tudu kel-li ten ki dura un mês até prósimu saláriu. Nu poi la me ten kaza undi ki lus é pagu. Nu poi la me gasta 1000 escudo di lus, dja nu sai me ka 1000 escudo, me más. 1000 escudo di, di lus. Água, nu pui la me gasta 500 escudo di água, ma serteza pode ser más. Ok. E e ten ki disloka pa pa trabadju, e ten dos opson, ou bai a pé ou bai na autokarru. Nu imajina ma e ten pasi, é 2900 pa pesoas normal. Ok. N tene un konta li sin. Nu ben faze un konta básiku, sertu? 9000 eskudu di renda. 2500 pur aí di, di compra di, di arroz, um, e 25 kg di arroz. Un garrafa gás pa aguenta un mês ou más. Más 500 escudo di carne, más 500 escudo di peixe, más 1000 escudo di verduras e kes condimentos, más 1000 escudo pa higiene tanto del como di ses fidjus, más 1000 escudo di luz, más 1000 escudo, más 500 escudo di água e más 2900 escudo di passe. Ou passe pa ses fidju ba skola ou passe pa el ba trabadju. Txeu bes e ta pi passe pa ses fidju ba skola e e ta ba trabadja a pé. 9000 di renda, más 2500 di arroz, más 2300 di gás, más 500 di carne, más 500 di peixe, más 1000 di verduras, tubérculos e tal, más 1000 pa higiene pessoal di el e ses fidjus, más 1000 di luz, más 500 di água, ki dja nu sai me más, e más 2900, uh, xa-m kui kel preço máximo pa passe, la dja ta ser entre pa se fidju ba skolas ou a el pa e ba trabadju. Txeu bes mai ta paga passe pa fidju ba skola e ta ba trabadja a pé. Más 2900, xa-m pui asi. E ta da 21.200 escudo. Menos 17.000 ki é salário mínimo. Oh, chega. N da uma calaca. 21.200 menos 17.000 ki é salário mínimo. Ta sta la ku un falta di 4.200 escudo. Kel é un super-herói. El é un super-herói. É un super-herói. Famílias desestruturadu, undi ki ka ten prezensa di mãe e pai, di mãe ou pai, nes kazu, txeu bes prublemas finanserus ta kontise, prinsipalmenti ora ki é família monoparental, ki é un mãe ki ta sta la. I N sa ta fla di kel família ki nos tudu nu konxe algen pur aí na rua ki é grandi parti di kabuverdianus. I ami, N xuta so kes kuza básiku ki algen ta meste, so kes kuza básiku. 17 mil é ka nen di pertu un forma di rekonhese trabadju di kes trabadjadoris. 17 mil eskudu é ka nen di pertu un forma di motiva pesoas a ten un kualidadi di vida midjor. É ka nen di pertu un forma di mostra ma país sa ta dizenvolve. I pior ainda, é ka nen di pertu un forma di rekonhese papel fundamental di povu na konstruson di un Kabu Verdi más inkluzivu i sustentável. Oh frazi orível! Es faze-l só pa ingana povu li sin. Ka ta faze sentidu nada di kes pontus li. Saláriu mínimu é mínimu, valor di produtu é másimu, ka ta faze sentidu. Sénpri ki tiver saláriu, ta fladu un aumentu di saláriu mínimu, dja atxa un anu di produtus ta aumenta, dos anu di produtus ta aumenta di présu. Você entende? Nton, ami N ta konsidera ken ki ta vive di saláriu mínimu un super-eroi. Ami, N ka sta fla, man, anos Kabu Verdi nu ka ten dinheru, asi ki sénpri ta fladu, sértu? Sénpri ta nu ten ajuda externa, sénpri. Anos sénpri nu ta sta li na trivimentu di invadi kaza di trafikanti, prende tudu ses bens i okupa ses prédius i tal. Sénpri nu ta faze isu. Kuazi sénpri. Nos nu ta faze apreenson di grandis kuantidadis di dinheru. Pa undi ki kes dinheru ta bai? Ki e ka ta konsigi volta pa rua di un forma linpu ki é pa djuda pesoas. Ten un kuza ki pesoas sénpri fala di Lula, N ta konkorda txeu sobri kela, ki Lula é un algen pobrista, el é gosta di kel masa pobri gosta del, i el é gosta di mante kel masa pobri. Você entende? Pamodi enquanto tiver pobres, lutadores, negros, gays, lésbicas ta luta pa el, a el essa ta subi. Di mesmu forma na kualker lugar di mundu, enquanto tiver pobri é mas fásil di bu domina-s na tempus di kampanha, na tempus di, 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 di ganha votu, di kumpra ses votu, di atxa ma bu merese ses votu. É tristi kel kuza li. Nu sabe ma ten munti família, munti kazas undi ki mai ku pai ka ta kume dretu pa fidju pode ten un refeison midjor pa el bai pa skola. Nu sabe di kel situason li é konplikadu. Aumentu di salarial é ka algu ki ta kontise ku frekuénsia, má aumentu di présu di produtus ta kontise frekuentimenti, frekuentimenti, frekuentimenti. Daí ki pesoas ta rekore a faze grevi pa ten aumentu di saláriu i es ta dimitidu. Daí ki pesoas na tenta korta dispéza, pesoas ta furta lus, pesoas ta furta agu. Você entende? Nton, li sin, kel algen li podia reduziba un parti di ses kuzas. Uh, por exemplu, e, e furta lus, e korta un, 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 un dispeza. E furta agu, e korta otu dispeza. Uh, saláriu mínimu é un saláriu mediúkri, é ka nen un saláriu mínimu. Saláriu mínimu pa un povu tinha ki ser un saláriu ki Kabu Verdi pode paga sin nu para di da diskulpa, nu para di kes koru li, é so fantuxada ki stadu nel. Kabu Verdi pode paga un saláriu mínimu ki ta arma midjora kualidadi, N fla arma, midjora kualidadi di vida di grandi parti di populason ki ta vivi di saláriu mínimu. Nu ten pesoas ki ka meste aumentu salarial sima pulítiku, es ten aumentu salarial i a es, es ka ta gasta un litru di konbustível ku di ses bolsu. E para na na xera na kol intxi roda. Rapaz kuantu kargu é más altu, más fasilidadi es es ten. I kuantu kuandu bu kargu i bu status sosial é más baxu, más dipendenti di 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 trabadjus meiu ki forsadu, meiu ki karga oráriu é grandi i saláriu é baxu, ten ten grandi xansi di faze pesoal a djobe a komete krimis ô kontravensons, desdi a furta lus, kunpra un kuza ki bu sai ma tudu algen gosta, bu bende pamodi la é un renda extra ki ta ben. Você entende? Nton, kualker país ki saláriu mínimu é mutu ménus di kel dinheru ki nu ta meste pa nu ten un vida báziku, pa nu safa, kel, kel, kel kuza la ta faze povu ten a propenson di bai pa kaminhus eradu, bai pa krimi, bai pa kuzas di kontravenson i más. Dexa bu opinion li na komentáriu. Kel é bu nigga Jay Pires.